Abih bang met wa, ayŏng adơi plơi pla khăp ƀing hăng tơlơi mơdah. Mơnit anai lĕ jing lơ 10, blan 12, thŭn 2024. Tŏ mơ̆ng hrơi anai mơ̆ng anai pơ anăp tŭ 15 hrơi dơ̆ng. Truh kơ hrơi drông Khua Yang Yêsu trŭn ala. Yuan hiăp, boh hiăp Yuan lĕ ngày Giáng sinh, Noel. Anŭn tơlơi anai ayŏng adơi plơi pla met wa khŏm dŏ, tơlơi hơdip kơ ta abih bang phung djuai mơnuih hơdip ala anai lĕ hlơi hmâo tơlơi đaŏ, ñu hmâo mơ̆ kơ tơlơi mơak. Pơ ƀing hmâo tơlơi đaŏ anai hmâo tơlơi rơngot, tơlơi rơngot kơ yua kơƀah lu mơnơ̆ng mơnuă ƀơi ala anai jing kiaŏ tơ sang ring gah hmâo ƀôdah đaŏ ƀu hmâo. Anŭn samơ̆ abih bang tơlơi anai met wa ah ayŏng adơi plơi pla ƀing ih anăm rŭng răng ôh, brơi ih hơ̆k mơak skă Ơi Adai trŭn pơ ala hăng tơlơi pơngač kơ abih bang lŏn ala. Anŭn anai thŭn anai lĕ mơ̆ng anai pơ anăp kơčưm nao ƀiă abih laih thŭn sô, tŏ anai kơ thŭn phrâo. Anŭn anai čar Mi lĕ hmâo mă mơ̆ng dŭm hrơi dua hrơi anai laih hmâo đa ƀing ngui ngor hrơi Noel laih. Bơ gah Đông Nam Á anai lĕ đa anŭn ta kiaŏ tui tơlơi kơnap, ta kiaŏ djơ̆ hrơi kah ta nao ruă ruê hăng tơlơi drông Khua Yang Yêsu trŭn ala. Anŭn tơ kơmơi dŏ tơ̆ng rah lan anai met wa ah, hmâo mơ̆ tơlơi rơngot, hmâo mơ̆ tơlơi mơak. Rơngot hơget, rơngot mrô sa kơ ană ƀôn sang Đêga ta dŏ sang krư̆ mơnă. Laih dơ̆ng, met wa khŏm dŏ ƀôn sang ta lĕ, tơlơi đaŏ ƀing Yuan dŏ kơpĭ kơpĕt. Tơm ƀing ñu yap đaŏ tư gia. Hơnai lĕ hmâo kiă kriê Yuan pia giám sát hai ƀut trên ƀut ƀơi. Anŭn hiư̆m pă lĕ, tơlơi hiam pơmĭn, laih dơ̆ng kơ bruă mă, laih dơ̆ng tơlơi phiăn kơ Yuan mơ̆ng anai pơ anăp. Anŭn mơi dŏ anih ataih ƀôn kơbưi met wa ah, mơi hmâo lu ƀing tơpul trŭn đuaĭ hyu sem dlăng bruă. Laih dơ̆ng hăng tơlơi mơđung đĭ, mơdah đĭ, brơi kơ mơi thâo pơdah ƀơi anăp tơpul mă bruă ƀôn gŭm. Pơ met wa ayŏng adơi plơi pla ta dŏ anih čar tơngao rih. Kơ bruă kơ ñu hăng tơlơi nao gum gôp, laih dơ̆ng dŏ mơdah kơ bruă tơlơi soh sat. Bruă Noel anai lĕ jing hmâo tơlơi yôm phăn rĭm hlơi pô trŭn ala lĕ jing mơnuih hơthâo. Ñu pơtlaih kơ ƀing mơnuih, ƀing tơlơi rŭng răng, ƀing luă tuam, ƀing tơlơi kơnăp tap, jing ta lĕ jing hmâo mơnuih phrâo laih. Hrơi năm brơi blan năm dih ta ƀuh laih tơlơi hơdip kơ ta met wa hmâo lu tơlơi soh sat amăng tơlơi pơmĭn, amăng bruă mă, samơ̆ truh hrơi Noel hiư̆m pă brơi ta pơmơak, rao hĭ abih bang tơlơi anŭn jing ta lĕ mơnuih phrâo, thŭn phrâo mơ̆n. Anŭn tơlơi tơm anŭn tơlơi hơdip kơ ta tui ngă, laih ta tui pơdah đĭ. Anŭn anai tŏ hơget, bruă hơget, ayŏng adơi met wa khŏm dŏ plơi pla ta mơ̆ng đưm đă rah hlâo dih ta kơ ka ƀu tui ngă ôh, ta ka ƀu tui pơdah ôh, ta ka ƀu hmâo tơlơi gum gôp ôh, ka ƀu thâo luă gŭ ôh. Tŏ mơ̆ng anai, ta plih. Anŭn kơ thŭn phrâo anai ta tui pơp met anai ayŏng dih, plơi anai ƀôdah plơi dih, kring anai ƀôdah kring dih, tiểu bang anai ƀôdah tiểu bang dih. Yua anŭn ayŏng adơi plơi pla. Anăm ngă kơ pran jua ta kơ ta ôh. Yua hơget lĕ, abih bang bruă thŭn ta ñu nao čơ yang hrơi čơtlam laih. Boh hiăp Yuan iâu gần đất xa trời. Yua anŭn tơlơi boh hiăp anŭn lĕ ta ƀuh yua kơ lĕ ta anŭn ñu nao thai pă. Mơ̆ng ta ñrăng pral anai ta ƀu thâo hiăp ôh, ta ƀu ngă ôh. Mơ̆ng ta đah tŭng ta anai, ta ƀu hyu ôh. Tơ ta pum ta, pran jua ta tơdu, hiư̆m pă, ta tui rơbat. Laih ta tui ƀuh đah mơ̆, ta ƀu tui tơ̆ng tah. Mơ̆ng anai mơ̆ng anai rơkâo abih bang met wa, ayŏng adơi plơi pla ƀôn sang anih ta jĕ tar ƀar lŏn ala. Brơi ta thâo pơñen, hơdip kơ sang anŏ, mrô sa ta kơjăp kơ sang anŏ ană biă, kơnung djuai, hơntâo, laih ană biă čô čĕ ta pô. Tal dua, ta mă mơak kơ mơnuih ring gah hăng tơlơi. Ƀu djơ̆ ta hmâo mơak kơ ñu lĕ ta hmâo prăk mah, ta djru kơ ñu. Tơlơi pơmơak kơ ñu lĕ čuh lum amăng tơlơi pơhiăp anai. Čuh lum amăng tơlơi ră ruai, tơlơi hơdip grăp hrơi mông. Anăm brơi pran jua kơtraŏ, laih dơ̆ng tơlơi hil nač, ƀôdah đing tơdruă ôh. Anŭn met wa ah. Anŭn mơi dŏ anih ataih ƀôn kơbưi mơi hmâo ta kơt ôh čuh lum, met wa ayŏng adơi plơi pla ta dŏ anih lŏn čar Việt Nam. Hmâo Yuan dŏ kơtư̆ juă. Đa ayŏng adơi plơi pla dŏ sang krư̆ mơnă. Laih dơ̆ng đa răp djai pơtlê, đa răp djai amăng čroh noh lum ta Yuan ngă kơnĕč kơ ta ră anai. Đa lĕ mă bruă đa rŭng, đa lĕ hiư̆m prăk met kơ prăk Noel thâo hmâo, đa prăk met kơ hrơi Tết Yuan anŭn kăn hmâo lĕ mơ̆. Anŭn yơh, anŭn kâo ƀuh anŭn lu ayŏng adơi ană met wa ta, ană mơ̆n ta hmâo ră ruai đĭ. Samơ̆ tơlơi anŭn brơi ta mơak. Mơak hơget lĕ, mơak yua dah ta Ơi Adai hmâo brơi ta suă jua grăp hrơi mông. Pơ ƀing mơdrŏng, ăt ñu hơdip mơguah rơlăm mơ̆n. Pơ ƀing ƀun, ñu hơdip mơguah rơlăm mơ̆n. Pơ ƀing rơwen rơwo čô gang, ñu hơdip mơguah rơlăm mơ̆n. Ta phrâo tơ anŭn. Ñu ƀơ̆ng hiam jăk tơ mơ̆n. Pơ ta ƀơ̆ng hlăk đang, laih dơ̆ng păn rơpa soi rơmông ƀơ̆ng sa ñăm ăt hơdip kuat lăm. Yua anŭn ta mă tơlơi yôm kơ ta. Mơnuih lŏn ala anai met wa ayŏng adơi plơi pla abih bang bruă. Ñu thâo krăn Ơi Adai ôh, ñu kơnang kơ tơlơi prăk mah, ñu kơnang kơ dêh đĭ, ñu kơnang kơ sang tŭ, ñu kơnang lŏm ta tơlơi ñu kơnang. Samơ̆ ta pô ayŏng adơi met wa khua ƀôn sang ah. Ta ƀu hmâo sa mơta kơt ôh, ta kơnang kơ Ơi Adai. Ta hmâo, ta hơ̆k mơak Ơi Adai hmâo brơi kơ ta, laih hăng tơlơi ñrăng pral, hăng tơlơi đăp năng. Ƀơi anŭn tơlơi yôm phăn kơ ta. Čang čai anai tŭ hơdip anai ta lĕ hmâo rơdêh anai, hmâo prăk anai, ta mơak. Samơ̆ tơ ta abih hĭ tơlơi hơdip lŏn ala anai ƀă. Mông anŭn Ơi Adai iâu kơ lĕ ta, mông anŭn pă prăk ta thâo djă biă mơ̆n. Teh dâo ta, kơnung djuai, ayŏng adơi, ană bă ta, bơnai ta, ta thâo djă biă mơ̆n, ta thâo djă biă. Kơnơ̆ng ta hăng Ơi Adai. Anŭn tơlơi yôm phăn kơ tơlơi đaŏ, met wa, ayŏng adơi plơi pla. Tơlơi đaŏ či hmâo tơlơi kơnang, hăng tơlơi hiăp sĭt. Pơ tơlơi đaŏ, ƀu hmâo tơlơi kơnang ôh. Mă anŭn tơlơi anŭn lu kơ tơlơi rŭng. Laih dơ̆ng ñu hmâo prăk lu ñu huĭ mơ̆n. Hmâo sang hiam ñu huĭ mơ̆n. Hmâo bơnai hiam ñu huĭ mơ̆n. Ñu huĭ kơ bơnai hiam ñu huĭ ră tluh bơnai ñu anai. Hmâo prăk lu ñu huĭ ră tlĕ anai. Hmâo sang prŏng ñu huĭ ră luč anai, huĭ ñu djai, huĭ ƀu hmâo dŏ sang ñu anŭn. Samơ̆ ta tơlơi đaŏ, ta hmâo tui anŭn ôh. Pă ta nao pă ta dŏ ta mơ̆ng ôh. Ta thâo pơñen mơ̆ Ơi Adai hmâo brơi ta, ta hiư̆m pă ta dŏ pĕ mơ̆ng kian mĭ ta. Tơdah Ơi Adai iâu ta, ăt ta pŏt klĭ mơsĕ anŭn mơ̆n, ta ƀu thâo kơ djă sum ao, ta ƀu thâo djă dram gơnam ôh, yua dah ƀôn sang. Anŭn tơlơi mơi ră ruai, mơi bơni abih bang, met wa khua ƀôn sang. Mơi thâo, pă anih lŏn čar Việt Nam dih lĕ ră anai ƀing đaŏ hơjăn Yuan tui lĕ nanao yơh. Kơ truh hrơi Noel, mơ̆ng anai anăp ăt dleh mơ̆n, kơ tơlơi ngui ngor Noel. Mơ̆n tơlơi ră ruai anŭn ñu ră ruai ƀing kơna lĕ tơdah gih kiăng ngă Noel lĕ, gih khŏm hmâo hră mơ̆ng xã anai, mơ̆ng huyện, mơ̆ng tỉnh ký kah, ƀing gih tui ngui. Tơdah gih ƀu hmâo hră Noel ôh, ngui ngor ôh, laih dơ̆ng tơlơi anŭn gih ngui, ñu yap bất hợp pháp. Yua bất hợp pháp hiư̆m pă, tập trung đông người, phá rối an ninh ñu lĕ, gây rối, mất trật tự ñu lĕ, ih ƀuh yơh. Anŭn tơlơi anai lĕ hiư̆m pă lĕ, yua tự do lĕ. Tơlơi anai ƀu hmâo tự do. Ñu lĕ sang jơnum Noel arăng brơi laih, ƀơi anŭn kơ nao kơ dŏ pơ anŭn. Tơlơi anŭn hiư̆m ƀu djơ̆ mơ̆ng pơmơak Ơi Adai, tơlơi anŭn ƀu djơ̆ thuộc pơmơak kơ Đảng Cộng sản Việt Nam met wa. Hăp ñu met wa. Yua tơlơi anŭn mơi ră ruai tơlơi čun ƀiă kơ abih bang met wa khua ƀôn sang hăng tơlơi khăp. Brơi ih anăm lăng ôh. Tơlơi đaŏ, ta anăm đaŏ kơ hrup trah ôh, ta đaŏ Ơi Adai. Ơi Adai Ama ta pô, laih dơ̆ng anăn yua Yêhôwa. Anŭn anăn Ơi Adai pô. Pô Ơi Adai mơ̆ Ơi Adai ñu, Ơi Adai Phật ñu đa anai yơh. Ơi Adai ñu lĕ Ơi Adai ñu rup bức tượng Hồ Chí Minh anŭn, Ơi Adai Cộng sản anŭn. Pơ ta ƀu djơ̆ tui anŭn ôh. Ta hmâo tơlơi đaŏ, ta đaŏ Ơi Adai sĭt, Ơi Adai dŏ hơdip, anăn Yêhôwa, Ană Ih Yêsu Krist, klâo čô Ơi Adai jing sa. Ơi Adai Ama, Ơi Adai Ană, Yang Bơngăt Hiam jing sa, yua kơ ƀôn sang. Anŭn ta anăm čruk ôh tơlơi anŭn. Yua dah ƀơi lŏn anai lu Ơi Adai. Ih ƀuh Yuan. Gơ̆t ñu ngă anŭn trời ơi, gơ̆t ñu ngă trời ơi. Ñu iâu Ơi Adai mơ̆n, samơ̆ ƀu djơ̆ Ơi Adai Yêhôwa ôh ñu iâu. Ñu iâu Ơi Adai tơ ñu Hồ Chí Minh. Lĕ tơ ñu iâu Ơi Adai tơ ñu lĕ, kơkuh kơ rup trah bức tượng ñu anŭn. Anŭn yơh anŭn ƀôn sang. Anŭn tơlơi mơi, tơlơi čun mơi mơtam mơtam, mơi ƀu djơ̆, rơkâo khăp pap abih bang ƀu djơ̆ mơi mưč, ayŏng adơi plơi pla ta, kơ tơlơi đaŏ mŭt tơpul Yuan ôh. Brơi tơ ih thâo pơhiăp tơlơi đaŏ tơ ih pô, pia lan tơ ih pô. Anŭn yua dah tơlơi đaŏ, ră ruai mơ̆ng tơlơi đaŏ lĕ, ta thâo klă. Yua hơget arăng dưm mơ̆ng hung, mơ̆ng jiăng hung, mơ̆ng jiăng kơnă, kơnă. Hơnai kâo ƀuh ană ƀôn sang Đêga ta wơ̆t pơ Mi, wơ̆t pơ adih, wơ̆t pơ anai ñĕt ñu lŏn čar Việt Nam hơnai ƀă. Kiaŏ mơ̆ng jiăng hung yơh. Tơlơi đaŏ ƀơi kơ kơna brơi, tơlơi đaŏ anŭn yơh nao ñăp. Ta thâo đaŏ Ơi Adai đôč ñu lĕ, ta thâo ôh bruă kơna, hiư̆m thâo. Mơ̆ng kơ kơna brơi anŭn lĕ đaŏ kơ lŏn ala. Tơlơi đaŏ ƀơi kơ ƀĭ pet, tơlơi đaŏ anŭn hmâo, tơlơi đaŏ hmâo Ơi Adai sĭt ñu lĕ ƀôn sang. Ơi Adai lĕ ƀu djơ̆ ñu dŏ sang jơnum tih, ƀu sang jơnum anai, Ơi Adai ñu dŏ pă hmâo dua tlâo čô Ơi Adai dŏ. Samơ̆ ană ƀôn sang ta anai lu dŏ jrôk jơlan. Ih ƀuh. Ñu ƀuh laih kơnuih ană ƀôn sang. Đaŏ lĕ kiăng ngă mục sư, ñu hrăm mục sư, ñu kơ brơi ƀăng. Ih hmâo ƀăng kơ Ơi Adai ră ruai. Ñu iâu truyền giảng anai. Hăng tơlơi lăm mục sư anai, khŏm hmâo bằng cấp kah. Tơdah ta pơñen ta khŏm hmâo bằng cấp lĕ. Hiư̆m pă ding kơna Khua Yêsu đưm đă hlâo adih Yôhan, Pêtrôs, Yakơ, Anŭn yơh, Luk ƀing ñu anŭn. Yuđa Iskariôt ƀing ñu anŭn. Hiư̆m pă ƀing ñu mơ̆ng bằng cấp mơ̆ anai ñu. Tui kâo ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang. 12 čô, ding kơna ñu anŭn lĕ kơnơ̆ng dua čô thâo hrăm mơak. Hmâo bruă mă, Mathiơ thu thuế anai. Luk lĕ ñu pô khua ia jrao. Anŭn yơh ƀôn sang. Pơ dŭm anŭn. Ñu pă dŏ. Ƀu ôh, kơnơ̆ng ƀing trah jal, ƀing wai triu, ƀing tơlơi tă tăn đơi yơh, Ơi Adai ruah. Samơ̆ ƀing ñu anŭn lĕ tui ngă pơmơak, pơkiăng kơ bruă Ơi Adai mơ̆ tui ñu laih. Ta ră anai hmâo phara lĕ mơ̆ met wa. Brơi abih bang bruă ta pơñen, anăm pơkơtưn kơ mục sư ôh. Anăm pơkơtưn kơ khua pô pơtô ôh. Brơi ta pơkơtưn bĕ tơlơi ngă hiam tơpă hăng ană ƀôn sang, plơi pla Dêga ta pô, lĕ ring mơnuih pơkŏn. Tơlơi đaŏ anŭn kâo ruai ruai dơ̆ng tơlơi đaŏ. Anŭn yơh Yuan lĕ ñu đaŏ ñu ăt Ơi Adai mơ̆n. Samơ̆ Ơi Adai ñu lĕ ñu phara hăng ta. Ta đưm lŏn ala anăm sĕ mơ̆n tơlơi đaŏ, tơlơi lŏn ala ta anŭn. Tui kơ mơi ruai ruai biă anŭn tơlơi anai pap ñe met wa. Dah biă kơ thưr kơ ană ƀôn sang brơi thâo klă. Ih ƀuh đưm đă kơ ta ka hmâo tơlơi đaŏ ôh. Yua hơget jrao Jrai ta nơ̆ng teng Yuan ñu ƀu thâo djơ̆ ôh. Yua hơget lĕ yang ñu phara. Pơ jrao Jrai ta teng tăng Jrai ta djơ̆. Anŭn yơh. Pơ ih mă jrao Jrai ta mă ih teng ƀăng Yuan ñu ƀu djơ̆ ôh. Yua či djơ̆, či ƀañ djơ̆. Yang ñu lĕ ƀu djơ̆ tui yang Jrai ta ôh. Ơi Adai ƀu hmâo phara lĕ ƀơh. Tơlơi anai ƀu djơ̆ kâo lĕ kâo hiăp pơkă yơh ƀôn sang brơi ta pơñen kơ lĕ. Tui anŭn. Anai ƀuh anai, abih bang mơnuih anai lĕ ta pơñen ta lĕ tuh Ơi Adai, Ơi Adai, Ơi Adai sa đôč samơ̆ ñu hmâo Ơi Adai hăng tơlơi khăp pap. Ơi Adai, anăm ngă ôh Ơi Adai, brơi ñu hil nač kơ ta, ta hơdip lŏn ala anai kơkuh hŭ prah. Ƀơi anŭn ñu čang. Anŭn kâo pơjưh abih bang kâo tơlơi čun kâo pơtŭm nŭm ôh met wa ah, rơkâo kăp pap tar ƀan lŏn ala, prăp mơak met wa khŏm tuan, prăp met pran jua, hơ̆k mơak kơ giăm truh hrơi Noel lah, mơ̆ng anai pơanăp, kơ tơlơi mơ̆n thưn anai. Bơni abih bang met wa khŏm tuan ƀôn sang khăp ih.